Ad ayen-tleḥqeḍ-d a Mali. Amek iga lḥal berra? Yekkat ugeffur neɣ ala? I leɛnaya-m, d acu-tt jjip-nni telsiḍ bezzaf wezzilet a Mali? Wezzilet! Yak nniɣ-am ur ttlusu ara akkenni. Ilaq tura kemmini ad tlusuḍ tiqendyar n Leqbayel. Ur teẓriḍ melmi ad iruḥ unexḍab. Win akken i d-yafen akkenni s jjip tamecṭuḥt ur kem-yettaɣ ara. Xaṭi ulac ageffur ass-agi, yecreq-d yiṭij ay acek-it. Ɛad tebɣiḍ ad teffɣeḍ? Acuɣer tebɣiḍ ad lseɣ taqendurt n Leqbayel? Ɛad tella tmeɣra. Yella wi kem-id-inecden? Anef-iyi ad lseɣ ayen i yi-yehwan. Ḥemmleɣ ad lseɣ jjip tamecṭuḥt, ḥemmleɣ ad d-banen iḍarren-iw, twalaḍ nekkini d tagrurzant. Iḍarren-iw ay acek-iten. Truḥ ad truḥeḍ, a lbenna deg-k tekfa. I tɣelṭeḍ zik i d-ǧǧiɣ nnfa. Mi meẓẓiyeɣ tbeddleḍ lḥeb s ukerfa. Dayen meqqreḍ, ruḥ tesmendeg-d isufa. Mi meẓẓiyeɣ tbeddleḍ lḥeb s ukerfa. Dayen meqqreḍ, ruḥ tesmendeg-d isufa. Tewweḍ-d lɛid, azal medden d wayen sɛan. Ul-iw d awḥid, ur as-texdimeḍ ayen yelhan. Tewweḍ-d lɛid, azal medden d wayen sɛan. Ul-iw d awḥid, ur as-texdimeḍ ayen yelhan. Yerzi lqid, terna-yi lmeḥna imawlan. Ufiɣ-d abrid d kečč a win i yi-ǧǧan. Yerzi lqid, terna-yi lmeḥna imawlan. Ufiɣ-d abrid d kečč a win i yi-ǧǧan. Ruḥ ad truḥeḍ, lbenna deg-k tekfa. I tɣelṭeḍ zik i teǧǧiḍ nnfa. Mi meẓẓiyeɣ tbeddleḍ lḥeb s ukerfa. Ččan-iyi leḥwal kul ass, kul ass. Atan ufiɣ-am taqendurt ay acek-itt a Mali. Tecfiḍ taqendurt-nni n Leqbayel taberkant i m-d-tuɣ setti-m? Akken i tt-mazal d tajdiṭ. Leɛmer i tt-telsiḍ. Ahan ihi ddmeɣ-am-tt-id, els-itt ticki. Ad d-tbaneḍ ciṭuḥ d tameṭṭut. Ih, après ad tt-lseɣ. Ihi, ad fakkent fell-i les mini-jupes deg uxxam-agi. Ad fakkent fell-i tqendyar tiwezzlanin. Nneḥcameɣ. Nneḥcameɣ zdat lǧiran. Ɛni d taqendurt-nni tawraɣt i m-nniɣ els-itt? D taberkant-nni i m-d-tuɣ setti-m? Mačči d tinna? Axaṭer ur terri ara fell-i. Ur terri fell-i, ur rriɣ fell-as, yerna tḥemẓ-iyi. D tagi i iɛeǧben. Ula d tagi d kemmini i iḥettmen. Akka gaz xuxma, akka s tqendurt n Leqbayel am teslit. S ṭul n wass. Imagine i d-tsewwel temɛellemt-iw tura, ad yi-d-tini ruḥ-d ar lxedma, teẓriḍ lxedma wamek. Teẓriḍ les horaires sɛiɣ. Alamma d dqiqa taneggarut i yi-d-ssawalen. Yerna yečča-yaɣ le déplacement, yečča-yaɣ. Anda ara tt-kkseɣ, anda ara rseɣ lqecc-iw, anda ara makiyeɣ, anda ara cebbḥeɣ. Ma fkan-iyi 10 dqayeq, amek ara xedmeɣ? D lxir ayen i m-buddeɣ a Mali. D lxir i m-buddeɣ. Ahan aql-ikem s tqendurt n Leqbayel, ad s-tiniḍ d tafruxt. D ayen yelhan i m-buddeɣ. Ur ssineɣ ara ad qqneɣ amendil, leɛmer akk ay tesḥefḍeḍ akk. Aseḥfeḍ, aseḥfeḍ ara mɛa i d-qqareḍ s Leqbayel. Ur ẓriɣ ara akk amek ara s-cuddeɣ akk. Ay, yerna yetteḥnucc ugar kulli. A waqila d tilifun-nni n lxedma i d-yettṣunin ay. Oui, madame Bona. Oui, oui, j'ai attendu hier. D'accord. Ouais, y a pas de souci. On se dit dans 1 heure ? Bah, pour préparer ma valise. 10 minutes ? Mais c'est trop court, 10 minutes. C'est urgent. D'accord. Bah écoutez, je vais faire au plus vite. D'accord, merci. À tout à l'heure. Akken yehwa tura. Akken yehwa tura, ayi. 10 dqayeq kan i yi-tefka temɛellemt i wakken ad ruḥeɣ ar lxedma. 10 dqayeq aṭas a Mali, tesɛiḍ lweqt. Ad tekkseḍ taqendurt-nni s lemɣawla, lbiru atan yeqreb. Yella le déplacement. Yerna yebɛed wemkan-agi deg wayeg i d-tefka rendez-vous. Mačči d lbiru-nni iqerben, yebɛed. Amek i yebɛed akka, amek? Acḥal n lweqt i ilaqen? Yebɛed am wakken ara truḥeḍ deg Meqleɛ ar Tizi Wezzu, akken i yebɛed. Tesɛiḍ lḥeqq a yemma, ad ɛeddiɣ ad ṭixreɣ deg lxedma-agi, ɛyiɣ, ɛyiɣ, ɛyiɣ. Ɛyiɣ deg les déplacements, ɛyiɣ, ur yi-teɛǧib ara lxedma-agi en plus. Dégoûtiɣ. Ad ṭixreɣ. Ruḥ ad ssiwleɣ, ad s-iniɣ afud tabɛaḍ nniḍen. Ih, ṭixer-d, ih, ilaq ad ṭixreḍ, acḥal ayagi qqareɣ-am ṭixer-d. D aprofiti i tettprofitiḍ, ur kem-ttxelliṣen ara akken ilaq. Ruḥ ad txedmeḍ ɣer Leqbayel ɣef yiman-im. Ma ara txedmeḍ ɣer Leqbayel, ma tebɣiḍ ad truḥeḍ txedmeḍ ɣer Leqbayel ad kem-qeblen. Ma tebɣiḍ ad tbeddleḍ sswayeɛ ad kem-qeblen. Ma truḥeḍ ɣer uṭar ad kem-qeblen. Ruḥ ad txedmeḍ ɣer Leqbayel, ṭixer ɣer Iṛumyen. Ḥku-yi-d a baba amɣar, acimi d-ttrunt wallen-ik ɣef tmurt i yeqqlen d azɣar, neɣ ma tcedhaḍ arraw-ik ɣef tmurt i yeqqlen d azɣar, neɣ ma tcedhaḍ arraw-ik. A tizizwa, fkemt-iyi ddwa, ma d tinna ḥemmleɣ ur tumin ara. Ad ɛeddiɣ ad d-rreɣ la musique f iman-iw. Susem leɛnaya-m a Mali, ah. Susem, ah, susem, ay tzemmir uqerruy-iw. Zik akk tettaruḍ isefra. Zik akk ttzuxxuɣ yis-m. Isefra-nni-inem akk n zik anda llan? Isefra-nni akk uriɣ ttuɣ-ten akk a yemma. Yeǧǧa-d uɛdaw ur icuḥ, tacmat yeḍlan di tɣaltin. S kra yesɛan aẓar ifuḥ, yeḥkem yexdem di twaɣyin. Gma yesnernay leǧruḥ, yesfuǧǧuɣ di tfattiwin. A tugdut lqedd-im mecṭuḥ, anda ara d-iban yisem-im? Akkagi tura ad zxuxmeɣ akka s tqendurt n Leqbayel am teslit. Ur zmireɣ ad bujiɣ, ur zmireɣ ad xedmeɣ ccɣel, ur zmireɣ ad xedmeɣ lḥaǧa, ur zmireɣ ad azzleɣ, ur zmireɣ ad lḥuɣ, akkagi ad zxuxmeɣ am teslit. Ad ttṛaǧuɣ inexḍaben. Yettma ttɣimaɣ akka kul ass, ad ttṛaǧuɣ inexḍaben. Ama ruḥen-d ama ur d-ruḥen ara, ad qqimeɣ kan akkagi am teslit. S ṭul n wass. Ayɣer ur tḥemmleḍ ara llebsa n Leqbayel? D llebsa n tjaddit a Mali, ah! Xzu cciṭan, ah! Yerna rran-t fell-am. Ɛni nniɣ-am-d ur ḥemmleɣ ara taqendurt n Leqbayel? Bien sûr ḥemmleɣ. Mais zemreɣ ara ad tt-luseɣ kul ass, kul ass. Mais telsiḍ-tt quand même, telsiḍ-tt, ur twalaḍ ara acḥal terra fell-am? Ass-agi kan i tt-lsiɣ. Kemmini ad tettlusuḍ Fransis kul ass, yettsemma kemmini tesɛiḍ le droit, nekkini ad tḥettmeḍ fell-i ad ttɣimaɣ akkagi toute la journée, s tqendurt n Leqbayel. Ɛad tt-bɣiɣ, ur bɣiɣ ara ad lseɣ, yah. D tisɛin ur sɛiɣ ara. Tiqendyar-nni akk i sɛiɣ zik, dayen tura ḥemẓent-iyi irkelli, ur d-zgint ara. Ḥliɣ deg yimir. Ad ɛeddiɣ ad d-xaḍeɣ yiwet, ih, ad tt-lseɣ, ih. Ad lseɣ, ad ruḥeɣ ad d-xaḍeɣ yiwet. Ad d-aɣeɣ lkettan, ad xaḍeɣ yiwet ɣer txeggaḍt. Alu, a Keltu. Ur kem-yuɣ wara? Atan ihi dayen. Icreq yiṭij yuli wass. Malika-inu telsa taqendurt n Leqbayel, yerna terra fell-as, yerna tettaxer deg lxedma-nni ar Iṛumyen. Dayen. Ifuk fell-i lḥif. Ifuk fell-i lhemm. Tura ma tebɣiḍ ad s-tiniḍ i mmi-s-nni n weltma-m ad d-iruḥ ad tt-yexḍeb, tura dayen. Ad tt-id-yaf akkagi s tqendurt n Leqbayel ad s-teɛǧeb. Ruḥ wwet-d ass n ttlata. Ruḥ wwet-d ass n ttlata. Ad tt-id-tafem dagi, ur txeddem ara. S tqendurt n Leqbayel kullec. Yerna d nettat ara wen-d-isewwen lqahwa. Ar ass n ttlata ihi.